qu'aviá perduda la vista. Aquel òme tombèt malaut, tan malaut qu'èra prèp de se morir. Al moment de partir per l'autre monde, diguèt a son cabdèt: Mon filh, sabes que ton paure fraire se pòt pas ganhar la vida, lo teu dever es de velhar sus el. Tant que viuràs, lo daisses pas mancar de res, que l'abandones pas jamai, jamai! Paire, farai çò que me demandatz. Las recomanacions èran pas de tròp, aquel cabdèt èra pièger, gelós e malvolent. Pensarai se li a barrat l'uèlh negre, res qu'a lo véser se coneissiá la sieuna dolentia. Lo portava sus el quand trabalhava al mièg d'un camp, l'entendiá que romegava. Ieu soi a me rementar mentre qu'aquel fenhantàs se pausa una oreta. Mespresa son paure ainat de le rodejar, de plànher lo crostet que manjava. Tant i a qu'un jorn, disent qu'èra sadol de se crebar per lo noirir, decidiguèt que d'aquí endavant lo menariá a la luna. D'aquel biais, seriá pas pus a carga e el viuriá en se passejant. Atal anava per vilas e païses. Las gents li balhavan pauc de causa e lo menaire s'adobava per se manjar gaireben tot. L'autre, que passava talent, repotegava, se'n picanhava pro sovent. Un vèspre que caminava dins un bòsc, s'arrestèron per espertinar al pè d'un bèl arbre, al mièg d'un clarissòl. Mas lo tròç de salsissa reculhit lo matin èra pas pus dins la biais, l'avugle d'amagat se l'aviá manjat. I aguèt batèsta, d'un còp de cap sul cap, lo quilhabarrat assuquèt son fraire en lo vegent estirat tot ensagnosit, creguèt l'aver tuat e s'enfugiguèt. Lo paure avugle èra estavanit. Quand i tornèt l'èime a la frescor del luscre, comprenguèt qu'èra abandonat. Que faire al mièg d'un bòsc, tot sol e sens véser? A palpas, trobèt l'arbre e, de paur de se manjar per las bèstias salvatjas, n'embracèt lo tronc, s'i escalabrèt coma poguèt e s'ajoquèt sus una branca a l'espèra del matin. Al cap d'un pauc, ausiguèt ruglar, ronhar, gingolar d'un costat e de l'autre. Escotava la paur al ventre qu'aqueles crits semblavan se raprochar. A l'entorn de mièjanuèit, entendèt que las bèstias rondinejavan jos l'arbre e se metèron a parlar. E ben lop, faguèt una votz gròssa, que nos buta lo gal tot bas coma vòs en sotièu. Melhor que jamai, figuratz-vos, amics, que veni d'un país ont los òmes venon avugles. La nuèch, dintran pas ni cabras, ni fedas. Pensatz si n'aprofiti per m'afartar. Vau quiti manjar los anhèls jol nas dels pastres, e dire que se aqueles palòts se frutavan los uèlhs amb fuèlhas d'aquestes garrics, se tornarián véser coma abans. E tu, ors, quina novèla nos pòrtas? Ieu veni d'una contrada ont i a 7 ans qu'a pas plogut. Dins la bòrda, tot lo bestiari crèba de set. Jamai s'èra vist tal malastre. Per ieu qu'aquò durèsse rai. Trapi vedèls e vacas a roseton, sens autra pena que de faire anar las maissas, mas se los òmes s'avisavan de traucar la ròca a tal endreit, l'aiga rajariá pertot a plecanet e lo país patiriá pas pus de la secada. E tu, Mandra, que sabes de nòu? Veni ieu d'un reialme ont lo pòble a ta besonh seu, la filha del rei es a la mòrt. Medecins, brèishas, endevinhaires, totes i son faits, mas degun la pòt pas garir, e tot lo mal ven d'una sala immonda que se ten amagada jol lèit e que cada nuèit i ven chucar la sang. S'anètz, en aquesta ora i deu èsser. Se aquesta paura dròlla se ven a morir, tot lo monde se perdrà de la pena. Las bèstias continuèron de charrar. Enfin lo lop diguèt: Ò, se fa tard, los amics. Es ora de se retirar. Adissiatz! Diguèron los dos autres. Sus aquò, totes tres se n'anèron. Lo gojat, dins la rama, aviá pas remenat lo cap d'un det, mas aviá pas perdut un mot de la convèrsa. Quand entendèt pas res pus, culhiguèt un punhet de fuèlhas, se fretèt los uèlhs. Sul pic, vegèt la luna e las estèlas que dempuèi tant de temps per el s'èran escandidas e que cresiá de viure las poder tornar véser. S'emplenèt la biaça de fuèlhas, descendèt de l'arbre e, sens esperar lo jorn, se metèt en camin. Èra content coma un tord. La tèrra lo portava pas. A Solelcuch dintrèt dins una vila granda ont un monde fasián questa mina. Adissiatz, bravas gents, avètz l'aire plan malcorats. Qué se passa? Ah, paure gojat, que sèm de plànher! La filha del rei n'es al dernièr badàs. Los medecins l'an abandonada. Èra tan bona, tan graciosa, nòstra paura princessa. Se nos va morir, nos poirem pas consolar. Ploretz pas, bravas gents. Me cargui de la salvar. Lo menèron sul pic al castèl. Lo rei diguèt: Serà pas dit qu'ajan pas tot ensajat, que lo daissan faire. Lo gojat demandèt de passar la nuèit tot sol dins la cambra de la malauta. Quand las sirventas se foguèron retiradas, tot doçament, butèt lo leit, i èra dejós la bèstia verinosa. D'un còp de pal, l'espotiguèt e l'arroncèt per la fenèstra.